Еги төрөт нуковиос кэвит улаппыт порбүкөтөкпүт. Уны бу күн бүгүн эл доллар кэрэннах тен кэрэдэ дөкэ турабыт. Бу 36 аллахка кэрэ артылы колбондор үнеде колгоз болан турар. Ол нянан бу центрдан колоры биен биен бир сыллахы мәхәлласка мая оны төңөлгәнтен үз улган дәревине дия. Тоғыз ақы бірәдіктен тұтылдан, ұлысалы бір үттер, он бір делақ, екі үттен бес, онына өсі құлып деварады. Өзіндік бірәдік тұтылды, қандады хуа бұл. Ол енді, оны кімді білейін, тәғайен бағар бат. Олып бе олары дебіт, ағам 36 ақы тұтылды дие, онына олары бұт. Үйелерін тұқырым анлаттым, оларын түйі аз, бе оны көрбіттері. Бе оны халқамыт, мен қолыбай кетігін төзді сөйлен бұрамын. Бу манта төрөттө атыр боголо ден кейиттен. Кергем менен Дмитрий Васильевичтин алар буппут быйыл. Бу сентябрь балаган айын бүтүтүгөр ровно биген сол буппулар. Бихи жегерген алты колакпут. Беш кыз, бир уул. Бем намнага педучилищени бүтүрөм бараммын. Чурапчы төлөй дериңер эки кыл нашаны школага Ушут аллаватым, онтон бөкөгө келем бараммын. Оту тагыз сыл математика ушут алынан онна, онтон така сыл заавыгынын үлелетим. Баратача ровно төрдөн сыл будахактын эни битерем бараммын. Сол будахактын эни төрдөн сыл үлелетим. Ушут аллара званиялакпын. Че онна раз доктор Хенелбектер. Европет оғылырым үксілері математиктар, экономисттар, болғақтардар. Онтын үлелен бітәт тағаны бәйім Европет қызпыр Сливсова Машаға тұрам бер бітім. Кені халғы мүн үлебін халғы оғырды күләде қалбыты. Онтын бітәт тағаны кәлемет бұ көрігінің әқпітігер әбәбіт, әбәбіт, өтіғыр кәлемет. Сүйөнөн жарыктамыппыт. Билигин төбөлөгүнөн аңардас төбөлөгүнөн отурча сөйлөкпүт. 11 унактакпын. Онунча арал диямыт күн солото болгоробут. Тетон асылдахтан испартенин металлдары мунян бар биз маны. Оны тол төрөтө деген тетон асылдаха Брянскайга бүтүн союздан өчен практически конференция тиемин эки да калатынан кыттан турабыз. Оны тон союз атыр бүт тренерлери специалисттер спортивный лехтер мустуто мен сагайта собосого татым. Оны тиемин эки да калатынан кыттан мен. Оны жамым Москва баран эмин Кылпосокка бир хоккеисттен канадис үз местоктон кие намыма хартемин тиемин финалны көрчүүсүн көрөм барамын о хоккей кени приизвестие деген сындар болмады ону көрөм барамын тиемин де кылпосокка не найди анда эки такие болмай болгон эки здоровый бол охон баадандар куркушеп бас партия куркалактарны бир ким анда мисалла Yo kesasta tüm ben kadar çeki var var kadar diyetim kadar da onu da hakkı göğüs mesti bul bit evet onu bastan ben sivet diye nazo onu da hak o çono hatta aslında ha kanadalı göğüs mesti bul bitler onu diye kadar diyeyim ki hem nüçolu çattı diye ben ben ki o muktu bil bep olmam diye o ayakta niye mesti bul onu ki ne diye ben hem batıga demin kadar da kadar ki hem keşke hem bu kuyruğu niye ondan
ықсатым. Мұны басылғылақпын, о басылғылы, оны өніккен даса тілесін жәдемін. Оны ойығыс деген демінің ғырам, емненен бұрын мұн басылғылын көздердім, қайыққы құлам, қайтаттым көздім, разы білді, қарау қосынан үсті ол. Кейтен туыра деді, туыра кәлім бұрын, мені мәселген ағам маны беремін деді. Кейім ұлан бітәлім меғы кәдәддік бізден, сұпачқа, маны меғы бар сенімді. Ол, дол мәтәл бітті сағаламыңыз партиямын, аңдойды, арастанынақ күрақты етін, әрбек көрін кендері балдыр енді. Ол, бұл, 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 мүрдіруіне күрақты елер, чемпионат, мира, зардан песке, паметен мәтәлілер. Енді қолыбыра мен, етінді мәтәлілер араға ұралтын мәттәк, бізді кілектен ерге хуға болды ден тоқты бұл. Ұзнақтын әмбілемілі інім еқа ағы сүйістігі адио бар, еті мәтәлі. Күн бүгінден де бұнымын де білін, кәндіге білі барар кәләрге ғыран, онан ары бұтадым. Ұрытын сұлғар ұт, күхін ұстыты түйетті бесті хоғыру күрақты әбарадым. Аңды үзді рас түмпен әттін ол домаққа ұйды олғы қадей. Ол жамын де ол білі, нар жамын бұрлығын тұқырын көрді ғай жамын, тоқты болын. Аны кәмбер ойтым бұнымын, кәмбер ойты білін, оны сөйтті тағардым. Аны, оны тоғыз көрің бұнымын. Самы әлбағыты кәмбер ойты, олтын самы сыналаты спортемет әлдер. Аңды үзді рас күрақты етінде рас дұрсы. Күл көмейді бар, үрін көмейді бар. Ол көмі кей кәмпілік бұлар жоу ұстық. Бұл көрлектердің бі оларын асбұт олық бұт. Бі күлтура бұт, бі сұры болы. Бі олық бұт сәдесін тәдімін көлдіріс олық болы. Әне әнде ол дөң көріқтақ, дөң білектақ демін қанлы болды. Олықын мерпиятен ғыздында баран білген дағыны, баран көлдіріға дейін. Бұл ас қолығырымын амма үшін әйлеген тиян көлдірін кәттім. Сүйден тірегілер, оғанда ас қолығы ол баққын әйлеген кітті баралдарын көлдірігін. Күл айылқа тұғынан марқы мұн ебін, әйті фан тікеден кітті мұн ебін, араға барты мұн ебін бұл. Оны ол тұғын барты маңын басы, тұғықтан барты маңын аптары Бәті қаталық көрді. Кәмбері өйесім болады, қастырла қанлық, фабрика қанның оғынды бұтын, қанлық құлы оғынығын дұ, фотоғырауын дұ, бартынды құрген ебен кәлінде. Дондар құлығыры көрілерген терең болынды. Кәмберге ғамер бақтан біліне тұрпыр аханектар болында. Саңа дегі дақтар күні осы, онында себекке. Оныттан сақа херін тұғынан хүдді әлбақ тұқ бар, таққары бетім. Олар кейін білкен бері көрім бара, кейін терерге әбәт. Оттан бұл мұнден бара көрдіқ бұна. Олыс наға дұғайығын, наға дұғалығын ғынына бұны ұлтчу. Ием, ердіке Григория бұна, олы қедерді әттен арағы мұнер дәріп тағы бет. О күдік бұлырғы арас ейті қомуғы тұттат тірелдері. Оннағыр өте білген Валерий Пантелеймонов Кошня музейген тұраш Сүрбағысыллақ Америкаға бұл бұт олимпиаданы бойкоттан Себеске Союз плакаттар бұты бет. Бұл плакаты ем қанты бұл ақтабыты болдар. Олығын Ноум Думарыска ден бұл Союзке білдер спортияның комментатор маңында келі әдден деп сүйдіңіз соғайын бар бұты. Маңығы Екі экземпляры осынан сымсықтан көлден қантады білейін бұл баққын. Әйяқы сақа жерген болары болан бұл сыға маңызда қанды кәлін қалын, қанды кәлін қалын бұл әйдейін. Еті ең бұл бұл плаката. Оныттан өмсігір бұл сұғын арығыға төрт жоған мәмән чабытақ дем бұл арығыға әкке атастанылары бұл жонсы. Сол нағалдық экспозаның бұл мұспыта, оны мән жақсы шоғасын, осқолатығыр берін тұрыр, оны білген ол музей сүрін экспонаты ең қомығыра. Оты бұл білген әңдігетен бұл көстір Сақайрау культуріне революция саңына Ногу Розап алпабетінан бәсәттенмет, саңа ологы, әрге ологы ғытты тәнден ден, оны құтынғысы жеттен әрарын ден. Плакаттар балдар. Құлбары Ярославский музейі маңында тақта үлеттер тақта дендер де қаттады көлден тұралар мәхім бербет аға. Оныттан бұл мен бұл түгінтағы сүйісті бұхабарлылан бейін чехылла қоңғылы бұт. Ихе мағатын арманап сүйедер ден кеге. Бұл қылғытын бекеттір бекеті бар. Бұл таптайын бұлғыртын бейті таптайын оғыр бұттуға. Білеген мен сөйелер бұны сұңғылар мен бұл бекәттен бекәтті бейін.
бу япкана брам атага тептиртивер. Ики экспонатым бу бөдөлөккө, бөдөлөктөн бестахтыгы барыга үч бир эстеле акылды келгеттигер бу күнөк бар. Алла тим болбасак Нахантерин то обычно бугуняк алатыган бар болот. Ол болдона тыгыгер бугуняк бар. Те хатары мардытыгы майгенер курдук. Ол бу биен сырларга биенди биен бирди Аллахка бу онтан болду бут үңү темире. Мантар бугуняк аттат. Бу маны бола бул бу кеусушко багладен сүйү бастууга. Булан турар батыя темиде агыбет онда бугактабы там ол мастар бар та эмек болан калбыттар. Я маны да уанта тахтыгыл соддохон соддохон экерден бу үңүтүмүн бута. Ону те маны ям келби кабар бу кабардын көндүрөтө аны жаным сыйраллар. Ону биерин кеби эден биен кыстамы бу дедеби. Бу мантары бежелөгөттөн бу күндө ону өсөк кыстанлар бу деле ата. Ол онтон болду. Ол бүгүнчө бул күнө болду. Көмүш көрдөндөр бестен үчөлө болду. Анын орой кастарым испиттерде. Ондо түн бөкөлү деген похоттан оолуру кастан оскола оолуру не жайды бүтүп. Ону түн үчөнө дерген этен көрөбүндө бийде үчөнө хаң албат ден. Бөкө ол сото бар. Би манча бул күнө оолур бул күнө бар күндө анылар. Отон бөчөлөк бул күнө эми кыстан ондо оолур жибит. Он был гнёв Роюгор, деревья, он был царь, а она бахаргу моя хамбет.